Нтӏэ, иджыри зэ сэлам фэсхыжынщ псоми къабгъэдэкӏыу. Сыкъызыхэкӏа лъэпкъым, сыкъызыхэкӏа къуажэм, сыкъызыхэкӏа хьэблэм ящӏу сыкъэкӏуащ мыбыи псоми я сэлам гуапэр фызохыж. Мыбы дыкъэкӏуэнур зи фӏыщӏэр япэ дыдэ Бакъ Зерэщи, фӏыгъуэ къыпхуищӏэ, Зерэ. Икъукӏэ гугъу къыддехьащ, Зерэ мыхъуамэ мыбы куэд дыкъэкӏуэфынутэкъым. Нэхъ мащӏэт къэкӏуэфынури. Абы нэмыщӏкӏэ КАФФЕД-м и тхьэмадэми фӏыщӏэ хуэсщӏыну сыхуейщ. Абы нэмыщӏкӏэ Эргун икъукӏэ къыздэӏэпыкъуащ, тхылъ куэд зэрысӏыгъым къыхэкӏкӏэ си сумкэр хьэлъэ хъуати, дэнэкӏэ згъазэми мыр уэ афӏэкӏа къапщтэ, зэ закъуэ къиӏэтри, хьэлъагъыр къилъэгъуа нэужькӏэ мыр афӏэкӏа уэ къапщтэ хъунукъым, жиӏэри езым дэнэкӏэ дыкӏуами кърихьэкӏащи, Эргуни фӏыщӏэ хузощӏ къызэрыздэӏэпыкъуамкӏэ. Мы конференцым и мурадхэр къехъулӏэну дэтхэнэ зыми сынывохъуэхъу. Ахэр ар къызэзгъэпэщахэм я мурадхэр къехъулӏэн щхьэкӏэ узыншагъэ быдэ Тхьэм къарит, дэрэжэгъуэ ин яӏэу Тхьэм куэдрэ игъэпсэухэ. Сэ егъэджакӏуэ илъэс щэщӏым нэскӏэ Налшык къалэ сыщылэжьащ. Иджыпсту школ сыщылэжьэжкъым, сыщыдэлажьэр Хъурей Феликс зи унафэщӏ бизнесымкӏэ институтращ, ауэ сызытелажьэр илъэс тӏощӏым щӏигъукӏэ сызыхэта. Сэ илъэс щэщӏкӏэ сылэжьащ, ауэ илъэс тӏощӏым щӏигъукӏэ си лэжьыгъэр зытеухуауэ щытар бзэр зымыщӏэ, адыгэбзэр зымыщӏэхэм зэрырагъэдж методикэращ. Сэри абы сыхуэкӏуэфыну хъунтэкъым, апхуэдэу псынщӏэу, а сызэрыхуэкӏуам хуэдэу, къэзухар нэмыцэбзэрат. Адыгэбзэмкӏэ езгъаджэу щӏэздзэри, адыгэбзэм хуезгъаджэ сабийхэр къалэ школхэм дэсти, зыщӏи яхэтт, зымыщӏи яхэтт, ауэ зэман гуэркӏэ сылэжьауэ ди школ унафэщӏым, езыр урысуэ, ди школ унафэщӏым мурад ищӏащ, Школым къекӏуалӏэ сабийуэ хъуар адыгэбзэ едгъэджэн хуейуэ. Егъэджакӏуэу дыщыӏэр щыт дызэрыхъур. Щыми адыгэбзэ едгъаджэу. А щым щыщуэ сэ зырат методикэкӏэ абы хуэкӏуэр. Щыми къыджиӏэри щыми ддакъым. Дэ нэгъуэщӏ хамэ лъэпкъхэр адыгэбзэм хуедгъэджэфынукъым, жытӏэри. Абы теухуауэ зыри щыӏэкъым. Программи щыӏэкъым, тхылъи щыӏэкъым, зэи зыри ирилэжьакъым. Дакъым. Икӏэм-икӏэжым сэ нэхъ къыстракъузэщ абыми, уэ нэмыцэбзэр къыщыбухакӏэ методикэр бощӏэ, абы я дежкӏэ ар хамэбзэщ, жари, сэ къыстракъузэщ абыми, сэ езгъэджэн щӏэздзащ. Илъэситхум сызыхуеджар пщӏэншэ хъуауэ къысщыхъуат адыгэбзэм езгъэджэн щыщӏэздзам, нэмыцэбзэм щыхуезмыгъэджэ зэманым, апхуэдэ зэмани хэтати. Илъэситхукӏэ сызыхуеджа нэмыцэбзэри пщӏэншэщ, методикэри пщӏэншэщ. Абы нэхърэ нэхъыфӏт си бзэм сыхуеджэжамэ, си бзэм сыщрилажьэкӏэ, жысӏэри. Ауэ мис апхуэдэ бзэр зымыщӏэу къызата сабийхэм я фӏыгъэкӏэ сызэджа нэмыцэбзэм и методикэр икъукӏэ къысхуэсэбэпащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, бзэр зымыщӏэм узэрыдэлажьэмрэ бзэр зыщӏэм узэрыдэлажьэмрэ зэи зэщхь хъунукъым. Мес Эми жиӏащ ар едгъэщӏэфыртэкъым, жери. Тхэкӏэ, еджэкӏэ едгъэщӏэфащ, ауэ псэлъэфу едгъэсакъым, жери. Ар методикэрат зэлъытар, зэрыдэлэжьа щӏыкӏэр къезэгъатэкъыми аращ. Сыт-тӏэ дызыхуейр? Япэрауэ зэхэдгъэкӏын хуейщ бзэр зымыщӏэхэр балигъ хьэмэрэ сабий. Етӏуанэрауэ, абыхэм балигъымрэ сабиймрэ дыщӏыхуейр я методикэр, я бгъэдыхьэкӏэр, зэрегъэщӏапхъэхэр зэтехуэркъым. Адэкӏэ, етӏуанэрауэ, сыт е хэт дызыхуейр апхуэдэ гупхэр едгъэджэн щхьэкӏэ? Хэтым и жэуапу дауэ егъэджакӏуэхэмрэ методистхэмрэщ дызыхуейр? Хамэбзэр зэрырагъэдж методикэр зыщӏэ егъэджакӏуэхэм дыхуейщ шэч хэмылъу. Адыгэбзэр фӏыуэ зыщӏэ методикэ щыӏэхэм фӏыуэ хэзыщӏыкӏ методистхэм дыхуейщ. Сыт-тӏэ дызыхуейхэр? Программэ убзыхуахэм, зэрырагъаджэ тхылъхэм, зэрылажьэ ӏэрытххэм, егъэджакӏуэм щхьэкӏэ чэнджэщхэм, нэрылъагъу пособиехэм, адыгэбзэр фӏыуэ зымыщӏэ сабийхэм щхьэкӏэ нэхъ тыншу тха рассказ кӏэщӏхэм, таурыхъхэм, усэхэм, дерсхэр зытет дискхэм, нэгъуэщӏхэм, сэ псори къезбжэкӏкъым. Иджы иужь зэманым уи бзэр бджынумикӏ, умыадыгэу адыгэбзэ зэбгъэщӏэнуми, уадыгэу адыгэбзэ умыщӏэр зэбгъэщӏэжынуми иджыпсту щыӏэ ӏэмалхэм нэхърэ нэхъыбэ зэи щыӏэкъым. Сыкъытеувыӏэнщ а ӏэмалхэм. Сэ илъэс 90-м и кӏуэцӏкӏэ сызэрылэжьам теухуауэ зэлӏэмыщ ди министерствэри стелэжьэжауэ щытащ мис мыхэр къыдэгъэкӏыным. Япэ классым щыщӏэдзауэ еханэ классым нэс къыдэкӏакӏэщ. Класс къэскӏэ щырыщу зэгъусэн хуейщ. Япэ итыр мыбы урысыбзэщ псори зэрытетыр. Тетым къикӏыр адыгэбзэ зызогъащӏэ жиӏэу аращ. Зыдогъащӏэ. Адыгэбзэ зыдогъащӏэ жиӏэу къикӏыу аращ. Япэ тхылъыр еджакӏуэ цӏыкӏухэр яхуэгъэзащ, етӏуанэр егъэджакӏуэм хуэгъэзащ, ещанэр еджакӏуэ цӏыкӏухэращ зейр зэрылажьэ ӏэрытхщ. Апхуэдэу еханэм нэс диӏэн хуейщ псорикӏ, ауэ егъэджакӏуэм и тхылъхэр, ӏэрытххэр етӏуанэм ейр, ещанэм ейр, еплӏанэм ейр хьэзыру къыдэмыкӏауэ диӏэщ. Етхуанэм, еханэм, ебланэм, еянэм ейхэр зыри диӏэкъым. Ӏэрытх хьэзырщ абы нэс. Къыдэкӏар еханэм нэсщ, ӏэрытххэр хьэзырщ. Мы гъэ дызыхуэкӏуэми къыдэкӏынущ ебланэ классыр. Нтӏэ, адэкӏэ абыхэм сыкъытеувыӏэнкъым. Мы Эммэ жиӏар икъукӏэ къыдэсщтащ. Эммэрэ Майерэ жаӏар сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ Къэбэрдей-Балъкъэрым министерствэм щӏэныгъэлӏ куэд щӏэныгъэлӏ куэдым къыспаубыдауэ щытащ. Хьэрфхэри, макъхэри, тхэнри, еджэнри, псэлъэнри, дэӏуэнри псори зэуэ къэщтэн хуейщ жари. Арщхьэкӏэ сэ абы сыхуэкӏуащ эксперименту, апхуэдэу зэрыщымытыным. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, класс сӏыгъауэ хъуам сиӏащ сэ класс зэрыжаӏам ещхьу ипэ махуэм щыщӏэдзауэ псори естуэ. Сиӏащ мазэ зыплӏытху дэкӏа нэужькӏэ еджэным, тхэным щӏэддзэу. Сиӏащ япэ классыр жьэрыӏуэтэбзэм фӏэкӏа имейуэ. Етӏуанэм хьэрфхэр джын щӏэздзэу. Мис апхуэдэ класс сиӏам, етӏуанэ классым хьэрфхэр джын здыщӏэздзам нэхъ ехъулӏэныгъэхэр щызиӏащ. Абыхэм траха урок ди министр, абы щыгъуэ диӏа министр Хьэжысмел Тхьэгъэпсорати, Нью-Джерси штатым кӏуэуэ трахщ яфӏэгъэщӏэгъуэнуи, ар абы щыгъуэ гъэщӏэгъуэн дыдэт, ещанэ илъэс ещанэ хъуауэ трилажьэурат а методым. Абы зыри адыгэ щӏэстэкъым. Абы щӏэсхэр урыст, осетинт, цыджан нэгъунэ щӏэсащ а классыр зи гугъу сщӏым. Иджыри корей сабийхэрат абы щӏэсар, зыри адыгэ щӏэсакъым. Ауэ и адэр адыгэу, адыгэ Къэбэрдейм къыщымыхъуауэ, и анэр осетину апхуэдэ зы хъыджэбз цӏыкӏу закъуэ щӏэса. Нобэр къыздэсым абы и анэм езыр осетин лъэпкъым щыщрэ пэткӏэ фӏыщӏэ къысхуещӏ. Уэр мыхъуамэ, си хъыджэбзым адыгэбзэ ищӏэнутэкъым, и адэм адыгэбзэр зэримыщӏэм къыхэкӏкӏэ адыгэбзэ ищӏэкъым жери. Ехъулӏэныгъэфӏхэр иӏэу Москва щолажьэ хъыджэбзыр къиухауэ, адыгэбзэ фӏы дыдэу ещӏэ. Адэкӏэ, нтӏэ, зэрыжысӏащи, япэ классым еджэни хэткъым, тхэни хэткъым, жьэрыӏуэтэбзэм фӏэкӏа. Етӏуанэ классым мис мы тхылъхэм деж щыщӏыдодзэ хьэрфыр джын. Хьэрфыр джын, тхэн, еджэн. Мыр япэ дыдэ зэхэзылъхьауэ щытар Гугъуэт Лолщ, ахърэт дахэ Тхьэм ищӏ, ар сэ си адэ къуэшт. Мыбы тӏэкӏунитӏэкӏэ зымащӏэу сыхэлэжьыхьыжщ мыбы игъэхьэзырауэ щытами. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ сщӏахэр зытеухуар зэрыщӏар хамэбзэр зэрадж методикэрати, абы хуэзгъэкӏуэжщ абыми япэ классым мыр пызгъэуващ. Къыкӏэлъыкӏуэр ещанэ, еплӏанэ, етхуанэ, еханэ. Мис мыбы нэскӏэ псори диӏэщ. Я зэхуакум дэтхэр зэрыдимыӏэр вжесӏащ. Ар егъэджакӏуэм и тхылъращ, ӏэрытхыр хьэзырщ, аргуэру сыкъытеувыӏэжынукъым. Сыт-тӏэ фӏагъыу хэлъыр мы къэзгъэсэбэпа методикэм? Абы тӏэкӏу сыкъытеувыӏэмэ нэхъ къэсщтэнущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сыт ар къыщӏэбгъэсэбэпыну щыжаӏэ щыӏэщ. Нтӏэ, абы и фӏагъхэр, япэрауэ, еджакӏуэхэр лэжьыгъэ ебгъэгъэзащӏэхэм темызашэу уогъэлэжьэф, джэгукӏэ щытыкӏэ иӏэу лэжьыгъэ куэд зэрыхэтым къыхэкӏкӏэ. Процент бжыгъэкӏэ къапщтэм, блыщӏ ищӏыр джэгукӏэкӏэщ зэредгъащӏэр. Адрейхэр нэхъ абы джэгукӏэр техуэркъым. Етӏуанэрауэ, адыгэбзэм и макъ гугъухэм теухуа лэжьыгъэхэм я къызэгъэпэщыкӏэхэр куэд дыдэ мэхъу а методикэмкӏэ. Еджакӏуэхэр хуэм-хуэмурэ адыгэбзэм и макъхэр мыӏейуэ къапсэлъыфу ибогъасэ ӏэмал псори къэбгъэсэбэпкӏэрэ. Адэкӏэ, ещанэрауэ, Дэӏуэфу ирегъасэ, дэӏуэфу жыхуиӏэр аудирование жыхуиӏэращ, сыту жыпӏэмэ абы теухуа лэжьыгъэ куэд хэтщ. Зыщӏэдэӏуам егъэджакӏуэр зыхуейр къыхаубыдыкӏыфу, ящӏэмрэ ямыщӏэмрэ зэхадзыфу, нэхъапэкӏэ егъэджакӏуэм игъэува упщӏэм и жэуапыр къагъуэтыфу ирегъасэ. Еплӏанэрауэ, сабийм и къэухьым зрегъэужь, и акъылыр нэхъ псынщӏэу егъэлажьэ. Мыбдеж адыгэбзэкӏэ зэрыжысӏэнур сымыщӏэу, урысыбзэкӏэ дэзгъэуващ, развивает креативное мышление. Ди тхылъхэм хэлъкъым ар, пэжу жысӏэнщи, адыгэбзэкӏэ къыдэкӏ тхылъхэм куэдым хэлътэкъым ар. Иджыпсту къыдэкӏхэм мис ар хагъэхьэ. Адэкӏэ, иджыпсту иджыри къэс сызытепсэлъыхьар сабийхэм щхьэкӏэ диӏэхэращ, Къэбэрдейм къыдэкӏауэ диӏэхэр. Иджы сыт-тӏэ балигъхэм къагъэсэбэпыфыну щыӏэр? Балигъхэм къагъэсэбэпыфын куэди диӏэщ дэ. Ауэ балигъхэм къагъэсэбэпыфынум сэракъым елэжьар. Сэ семылэжьа щхьэкӏэ, абы елэжьа щӏалэхэр диӏэщ, абы елэжьа гупхэр диӏэщи, абы нэӏуасэ фыхуэсщӏыну сыхуейуэ арат. Интернетым абы теухуауэ лэжьыгъэ зыбжанэ илъщ, адыгэбзэр зэзгъэщӏэну хуейхэм щхьэкӏэ. Абыхэм сэ сытепсэлъыхьынукъым, ар дэтхэнэми къэвгъуэтыфынущ. Сэ мащӏэу сыкъытеувыӏэну сыхуейщ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэм, куэд мыщӏэу. Мыбы дызэрикӏыжуэ, Алыхьым жиӏэм узыншэу дынэсыжмэ, Къэбэрдей-Балъкъэр телевидением трихын щӏидзэнущ адыгэбзэр зэзгъэщӏэну хуейхэм хуэгъэза нэтынхэр. Ахэр дакъикъэ щэщӏкӏэ екӏуэкӏынущ. Тхьэмахуэм тӏэу. Зэрекӏуэкӏынур урысыбзэщ. Сыту жыпӏэмэ, адыгэбзэ зымыщӏэхэм укъэуву дерсхэр адыгэбзэкӏэ епт хъунукъым. Нэтынхэр псори щэрэ тӏощӏрэ хъунущ. Ахэр псори интернетым иралъхьэнущ, презентацэхэмрэ сценариехэмрэ дэщӏыгъужынущ. Зи гугъу сщӏахэр мис мыбдеж къыщывгъуэтынущ. Мис мыращ телевидением къыздэвгъуэтынур ахэр. Иджы тӏэкӏу иджыри сыкъытеувыӏэжынщ мы лэжьыгъэм. Зэи апхуэдэ лэжьыгъэ диӏакъым жысӏэм пцӏыщ, диӏащ илъэс зы пщыкӏутху ипэкӏэ Къэбэрдейм. Нэтынхэри куэдкӏэ нэхъ мащӏэт, езыгъэкӏуэкӏар Лу Хьэнифу си гугъэжщ. Тӏощӏрэ ебланэ школым нобэр къыздэсым щолажьэ а цӏыхубзыр, ауэ абы иригъэкӏуэкӏам езыр къитӏысхьэрэ и пащхьэм зыри къимысуэ, телевизор еплъхэр едаӏуэу зрагъэщӏэн хуэдэу апхуэдэу духуауэ зэрыщытар нэтынхэр. Иджыпсту зэрыщытынур студием щӏэсынущ цӏыхуих. Цӏыхухэм яхэтщ балъкъэр, яхэтщ нэгъуэщӏ лъэпкъ гуэр, ауэ хэтми сщӏэжкъым, и лъэпкъкӏэ адыгэщ нэхъыбэу хэтыр. Адыгэр щы хъурэ плӏы хъурэ адыгэу хэтыр, ауэ адыгэбзэ ящӏэркъым, плӏыми ящӏэркъым адыгэбзэр. Икӏи къеджэфхэкъым, икӏи ящӏэркъым. Жьэрыӏуэтэбзэу зыгуэрхэр жыпӏа нэужькӏэ тӏэкӏунитӏэ зыгуэр къагурыӏуэнкӏэ, къаубыдынкӏэ хъунущ, ауэ икӏи къапсэлъыфкъым, гугъу ӏей садехьащ зы дерс закъуэ естахэти, деплъыну зэрыхъум, зы дерс естати. Псоми нэхъ гъэщӏэгъуэнра, нэхъ сигу ирихьар балъкъэр цӏыхубз. Адыгэ унагъуэ яшауэ адыгэ нысэ хъуа балъкъэр цӏыхубзым и къэпсэлъыкӏэкӏи, и зэгъэщӏэкӏэкӏи нэхъ сигу ирихьа зы дерсыр. Адэкӏэ, мы лэжьыгъэ хьэлэмэтыр къызэгъэпэщыным и къарури, и мылъкури хилъхьащ икӏи иджыри хилъхьэну дыщогугъ Къэбэрдей-Балъкъэрым информатикэмкӏэ институтым, псом хуэмыдэу лингвистикэмкӏэ къудамэм. Абы и унафэщӏыр адыгэ щӏалэ гъуэзэджэ Нэгъуей Залымхъанщ. Залымхъан бзищкӏэ мэпсалъэ, адыгэбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ, инджылыбзэкӏэ. Ар щӏывжесӏэм и щхьэусыгъуэр мыращ. А щӏалэм и мурадщ зи гугъу сщӏа лэжьыгъэхэр, мис а телевидением трихынухэр, бзищкӏэ, тыркубзэкӏэ, хьэрыпыбзэкӏэ, инджылыбзэкӏэ зэрихъуэкӏыну. Е ар къыдэзыӏыгъын къелъыхъуэ. Кӏэщӏу жыпӏэм тэрмэш хуейщ. Абы фыхуэтхэфынущ мы адресымкӏэ. Нэгъуей Залымхъан и деж псори здекӏуэлӏэжыр, мис иджыпсту жысӏауэ хъуар, и къызэгъэпэщакӏуэу жыпӏэ хъунущ а псоми мы щӏалэр, мы адыгэ щӏалэр. Лэжьыгъэшхуэ езыгъэкӏуэкӏ щӏалэщ, зи гугъу сщӏа нэтынхэр, сценариехэр, сыт хуэдэ а телевидением трихыну сыт пыщӏами, бзищкӏэ зэрахъуэкӏынущ. Адыгэбзэм и мызакъуэу урысыбзэращ жыхуэсӏэр. Урысыбзэр инджылыбзэкӏэ, хьэрыпыбзэкӏэ, тыркубзэкӏэ, акӏэ адыгэбзэр къылъытэу. Адэкӏэ, зи гугъу сщӏа институтым и лэжьыгъэщ мыхэрикӏ. Урысейм щыпсэу лъэпкъхэм я интернет псалъалъэхэр ящӏ адыгэбзэм хуащӏакӏэщ. Ар къыщыфлъыхъуэ хъунущ мы адресым. Мис мыбы мы адреситӏым итщ адыгэбзэм и псалъалъэ ящӏакӏэу, интернет псалъалъэхэр. Фымыухмэ, иужькӏэ фэстыжынщ, зэманыр сымыгъэкӏуэн щхьэкӏэ сэ теспӏытӏэнщ. Адыгэбзэр зэрыгугъур, псом хуэмыдэу адыгэбзэ глаголыр гугъу дыдэу бзэр зымыщӏэхэм къызэращтэр дэтхэнэми къыдгуроӏуэ. Бзэр зэзыгъащӏэхэм, псом хуэмыдэу балигъхэм, къагъэсэбэп хъунущ псалъэхэм я зэхэлъыкӏэм теухуа мы лэжьыгъэ хьэлэмэтри. Ауэ урысыбзэ зымыщӏэр мыбыкӏэ лэжьэфынукъым. Дауэ ар зэрылажьэр? Псалъэм папщӏэ, фыдот псалъэм и зэхэлъыкӏэр, и мыхьэнэр тщӏэркъым. Иджы ар адыгэу урысыбзэкӏэ фӏэкӏа зымыпсэлъэфращ зыхуэгъэзауэ щытыр. Е урысу, нэгъуэщӏ лъэпкъыу, урысыбзэр фӏыуэ ищӏэу, адыгэбзэ зригъэщӏэну хуейуэ. Ар идотхэ абы хухэха щӏыпӏэм деж, интернетым езым яӏэ сайтым. Тыдокъузэ зэпкърыхын псалъэр. Къыдитыр сыт? Щхьитӏ зиӏэ глагол лъэӏэсщ, ит зэманщ, фы, етӏуанэ щхьэм куэд бжыгъэм и щхьэ префиксщ, лэжьыгъэр зыгъэзащӏэр къегъэлъагъуэ. До. Мыбдей зэритым хуэдэу сэ къистхыкӏащ, ауэ до-къым абы и щхьэ префиксыр. Дым и закъуэщ, о-р ит зэманым и префиксщ. Япэ щхьэм куэд бжыгъэм и щхьэ префиксщ, лэжьыгъэр зыхуагъэзащӏэр къегъэлъагъуэ, ты лъабжьэщ. Зэрыжысӏащи, мыр мис мы сайтым къыщывгъуэтынущ. Фыхуей хъумэ, ауэ урысыбзэр умыщӏэмэ, сэбэп хъунукъым. Мыр икъукӏэ сфӏэхьэлэмэт хъуа лэжьыгъэщ. Бзэр зыджхэм дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъунущ, ищхьэкӏэ къыщыхьа сайтым илъщ ари, фолъагъу. Ещанэр, ещанэ лэжьыгъэр. Ещанэ лэжьыгъэр занщӏэу адресри къыщӏэ тезгъэдзащ. Ещанэр компьютерым плагин щытыкӏэ иӏэу трагъэувэ программэщ. Ар зытеухуар мыращ. Псалъэм папщӏэ, адыгэбзэкӏэ тха текстым цӏыхур къемыджэфмэ, мы программэм нэгъуэщӏ алфавиткӏэ зэрехъуэкӏ. Псалъэхэм, псалъэухахэм я мыхьэнэхэр имыхъуэжу. Транслитераторыр нэхъыбэу зыхуэгъэзар интернет аудиториер арщ. Лэжьыгъэр къыщывгъуэтынущ мы адресымкӏэ, интерлит орг-м. Псалъэм папщӏэ мыпхуэдэу, сыкъэкӏуэжащ. Тыркум я дежкӏэ, инджылыбзэ зыщӏэ, тыркубзэ зыщӏэ адыгэхэм я дежкӏэ тынш дыдэ хъунущ мы лэжьыгъэм урилэжьэну, мы сайтым щылэжьэну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэбзэ къызэмыджэфым зы кнопкэ цӏыкӏу трекъузэри, а къызэмыджэфар занщӏэу тырку алфавитымкӏэ зэредзэкӏ. Е ар дыдэр, а узыхуей дыдэр, а текстыр инджылыз алфавитымкӏэ зэрехъуэкӏ. И мыхьэнэми ихъуэжкъым, и щытыкӏэми зыми ихъуэжкъым. Алфавиткӏэ ихъуэжура, укъеджэфын хуэдэу. Ари бзэр зыджынухэм дежкӏэ сэбэп хъуну си гугъэщ. Адэкӏэ, иджы зи гугъу сщӏынухэр интернетым илъкъым, иджыри елэжьхэу аращ. Адэкӏэ къакӏуэр. Дуней псом цӏэрыӏуэ щыхъуа тхыгъэхэр лъэпкъ цӏыкӏухэм я бзэкӏэ зэрахъуэкӏыну я мурадщ. Дауикӏ, адыгэбзэри абы хэтщ. Ахэри интернетым илъынущ, зэман гуэр дэкӏмэ. Электроннэ псалъалъэхэр компьютерым щхьэкӏи, телефонхэм щхьэкӏи ягъэхьэзыр. Мыбы хэлъ фӏагъхэм щыщщ къэплъыхъуа псалъэм и къэпсэлъыкӏэм узэредэӏуэфынур. Телефоным илъмэ, псалъэр жумыӏэфмэ, занщӏэу тепӏытӏэу и къэпсэлъыкӏэм уедаӏуэ хъунущ. Сыт хуэдэ зэманми ар телефоным илъмэ, къэбгъэсэбэпыфынущ. Адэкӏэ, институтым и мурадщ лъэпкъ уэрэдхэм караоке хуащӏыну. Ари занщӏэу къытезгъэдзам. Мыри жысӏакӏэщ. Караоке хуащӏыну я мурадщ. Ахэм транскрипцэ игъусэнущ, нэхъыфӏу, нэхъ тыншу псалъэхэм къеджэфын щхьэкӏэ, уэрэдхэращ жыхуэсӏэр. Иджы зы мурадкӏэ, иджыри зы мурад хьэлэмэт яӏэщ институтым и лэжьакӏуэхэм. Ар джэгукӏэ щытыкӏэ зиӏэ бзэ зэхуэмыдэхэр зэрызэрагъащӏэ программэхэщ. Эммэрэ Майерэ зи гугъу ящӏар, апхуэдэщ диӏам арат жыхуаӏар. Инджылыбзэкӏэ дуней псом текъухьа хъуа джэгукӏэхэм хуэдэ дыдэ адыгэбзэкӏэ ящӏынущ. Ди гуапэщ институтым и лэжьакӏуэхэм я мурадхэр къехъулӏэну, адыгэбзэм теухуа лэжьыгъэ куэд щыӏэщ. Абы щыгъуазэ дащӏащ мы махуитӏ-щым цӏыху куэдым. Щӏэныгъэлӏ куэдым яджащ абы и макъ хьэлэмэтхэр, зыми емыщхь и хьэрфхэр, псалъэ къэхъукӏэхэр, морфологиер, синтаксисыр, нэгъуэщӏхэри. Канадэм щыщ щӏэныгъэлӏ Джон Коларуссэ къызэрихутамкӏэ, щхьэкуцӏыр нэхъ иныху цӏыхум и дежкӏэ нэхъыфӏщ. Псом хуэмыдэу жьы хъуа нэужькӏэщ абы и фӏагъыр къыщыпщӏэнур. Жьы хъуа цӏыхум и акъылыр зэтету къэнэным епхащ щхьэ куцӏышхуэр. Ар нэхъ ин зыщӏу жыхуиӏэм щыщщ хамэбзэхэр зэбгъэщӏэныр. Псом хуэмыдэу адыгэбзэр пщӏэныр мылъкушхуэу къелъытэ абы. Аращи, ныбжьэгъухэ, ди бзэм и фӏагъыр дэ къыдгурымыӏуэж щхьэкӏэ абы и къулеягъымрэ и фӏагъымрэ къызыгурыӏуа щӏэныгъэлӏхэм я чэнджэщхэм девгъэдаӏуэ. Узыншэу куэдрэ ди щӏэблэр псэуну хуеймэ, ирыредж адыгэбзэр, ирыредж адыгэ тхыдэр, ирыредж нэгъуэщӏ хамэбзэхэри, ирырет дуней псом, хьет жрагъэӏэу. Къызэдэӏуахэм фӏыщӏэ фхузощӏ. Тхьэм Иджыпсту сигу къэкӏыжа, мыр къэзмылъэгъуамэ, сигу къэкӏыжыну къыщӏэкӏынтэкъым. Илъэс илъэсым нэсауэ, хьэмэ щӏигъуами сщӏэжкъым, Тыркум щыщ щӏэныгъэлӏ Фейсбукымкӏэ сопсалъэ. А щӏалэм абы ещӏэ сэ апхуэдэ лэжьыгъэхэр сызэриӏэр. Ди хэкум къикӏахэм, Къэбэрдейм къикӏахэм псоми къахьахэр КАФФЕД-м ират, Анкара къыщонэ. Сэ мурад сщӏащ сэ къэсхьа тхылъхэр псори Къайсэри естыну. Си гуапэщ Хьэмид къыдэкӏмэ естынут си лэжьыгъэхэр. Мыхэр КАФФЕД-м къыхузогъанэ, и адресыр тетщ. Хьэуэ, КАФФЕД-м мыбы адресыр зэритращ къыщӏэзгъанэр. Сэ нэхъыбэу къэсхьахэр псоми яхуэзугуэшащ, мыхэр зырызщ псори зэрыхъур. Ахэр комплекту зэгъусэщ, япэ классым щыщӏэдзауэ еханэм нэс зэрыхьэлъэм къыхэкӏыу псори зэхэту 92 къэсхьащ сэ. Арат апхуэдизу си сумкэр щӏэхьэлъэри, Дэгун апхуэдизу ар къыщӏрихьэкӏарикӏ. Тхьэм уигъэпсэу, Масирэт, мыпхуэдэу гукъэкӏ къызытхуэпщӏамкӏэ, Тхьэм жиӏэм къызэпта материалхэр хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ зетхьэнщ, къэдгъэсэбэпынщ, и хъер къыдэкӏынщ, пщӏэшхуэ пхузощӏ. Псэу. Еджакӏуэр къэбгъани, егъэджакӏуэр сыщынукъым ептащ. Мер къэбэрдеибзэкӏэ псалъэкъым, къэбэрдеибзэкӏэ псалъэхэм нэхъ къыхуэсэбэпынущ ахэр. Урысыбзэр тыркубзэкӏэ зэхъуэкӏауэ щытамэ, хэти къыхуэсэбэпынут ар. Накӏуэхэмэ, накӏуэхэмэ, зыкъыспащӏэмэ, сытмэ, телефонкӏэ, сыткӏэ къедгъэхьыфынущ, къеттыфынущ. Издательствэм я тыкуэным псом нэхърэ щынэхъ пудщ. Тхылъыр къыдэзгъэкӏ ӏуэхущӏапӏэм и тыкуэным тхылъхэр щынэхъ пудщ къэпщэхунумэ, хэт накӏуэми къэфшэфынущ.